Huriani Tuhan na hinahulongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus tapasada rohata dinalahu maparsaulion hata ni Tuhan martanya kita. Dami ni debatan na sumurong siyan salhu na roha imana mga ramoti ati roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Amanginang hata ni debata naggabi si pausor-hosorot talahu patugon haporsyota dianik maisan buku perpesalmen bidu 30 mamukame siya na 12 rodia 22 odo hata ni Tuhan. Martua mabangso na mardebataho Jehovah bangso na pinilit na laho ay nonna. Manatap-natap do Jehovah siyan banwagijang marni dajol mamanisia sudena. Manatap-natap do ibana siyan ojahan ni habang sana do paksudi pangisi ni tanoon. Ibana do majadihon rohana sida sudena. Diatoy do sude pabena na sidai. Dadahina deak ni parangan pamonakor raja. Dadahina tibul ni gogo paluahon na begu. Pangalisem do nang hoda panupahi. Jaledang hinatibul ni gogona paluhan ibana. Idama sa nol do mata ni Jehovah tu akka na makabiari ibana. Akka na makalunguton asin ni rohana. Asa dipaluat ordinasida siyan hamatean. Jala dipangulo na sida di haleon. Sa dalunguton rohanami do Jehovah. Ibana do panupahi do lobu-lobu nami. Ay mga son ibana malas ni roha do hami. Marhaposan tu guarna na badiyay do hami. Sa pasonggok ma asin ni roham tu hami ali Jehovah. Hubar tupak kalungutonon nami diho. Ido yanggo sahana. Amanginang na inolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu sudedo hita makaporsyai na totong di boto Jehovah do ahan na masa di tonga-tonga ni Portibio. Bahkan taha porsyai do na totong do di boto Jehovah nasa ulaw na taula di hasyanganon. Alenang peta boto sa luhut nai, gudang do hita, dang makaporsyai Jehovah. Buasa hamidok songoni amanginang, realita-realita na terjadi. Gudang do jolma dang mabir manakko. Gudang do jolma dang mabir mangototoy. Gudang do jolma dang mabiar. Maulan akka na maral tulomoni rohani di bata. Moluhurajumi hami amanginang buasa dang mabir jolma mangulaon na maral tulomoni rohani di bata. Ala na dang dihapor siyai di bata. Molo tutu si tutu do dihapor siyai di bata di tonga-tonga niya kaparnglon na. Dang diulah sa luhut nai. Buasa ala na di bagasan hapor siyai mengajari salu jolma na dibereng di bata do nasa na niulana. Nape akan na mangulaw ni amanginang sa dietong do na dilonay dang diboto di bata dang dibereng di bata. Dihita salu na kadamang do dayna. Di bagasan turpu jamita na sa hita di apala partikyanon. Buku perpesalmen 30 sa sitong na sa deede puji-pujian na tung masa uli na pasangapod de bata makajongjok kon huaso ni de bata jala pabotohon hasetiaw do holong ni de bata naso tardodo di tonga-tonga niya kaparngoluon. Jadi di patu papar pesalmen do aka puji-pujian marolo polo do pesalmen mapasangapod de bata jala di pajojor ibana do aka balgahuaso ni debata
na totong maparuahon saluhu na portibyo. Termasuk maparuahon parnguluon ni perpesalmen. Dia 12 di hata ni tuhata di dok perpesalmen do martua ma bangso na mardebatao Jehovah. Bangso na pinilit na laho ainon na. Isi do bangsoy. Isi do julma na martuay. Bangsoy ima hita salu na kajol mana porsia. Hita do na pinili din debata. Hita do na niayon ni debata. Di bagasan Yesus Kristus di patari daw debata do pamiliton na tuhita. Marhite-hite na terpajal ibana. Jala ala na dia debata do kita di bagasan holong ni roha di Yesus Kristus. Mabaik kita gabi martua basa gabi martua. Dusata di sesa debata. Jala ala naung di sesa debata akka dusatai. Gabi paniak kita di harajan debata. Nah, jala di pa jojor do musenang di hata ni tuhata dia pala partikenon. Dia 10 toli do manatap natak do Jehovah sen banua gijang. Manatap natak do ibana sen ojaha dia bangsana. Ibana do nama jadi hon rohana sida sudena. Namar lapatan gabe jol mana martua kita alanas di boto debata sudena taula. Alana di boto debata do sudena taula di hasianganon. Berarti akan nasana taulai pe iko gabe sangap di debata. Iko gabe tua dihitagan marsada-sada. Bahasa amanginang gabe sangap di debata. Ulaon niya kajol mana porsia. Ima ulaon na pasangap po debata. Dang adong ulaon niya kajol mana porsia. Ulaon na maralo tulomon ni rohani debata. Amanginang nenolonga di bagasa tuhata Yesus Kristus. Bui musek kita di do ima di hata ni tuhata dia pala partikenon. Gabe malua sianaka si taonon. Dada ala ni akka hagogota. Alai ala basa-basa ni debata. So na didokko di bagasan ayat napa 15 do 10 ibana do majadi rohana sida sudena dia toy do sude pabana nasidai dada hina dia ni parangan pamonakor raja dada hina tibul ni gogo paluan nabiku. Nah, namarlapatan mulut buat tu parngolota. Dada ala ni pabahenata amanginang. Gabe malua hita siya nakasi taonon. Dada ala ni akagugutta. Gabe malua hita siya nakadosa. Molood di gobaron gabe songon ima parporangan. Jala ido na masa. Raja na adong di pada narubi na pinili ni di Batak. Buy na sida monang maralohon akka raja na asing isaran na si Raja David. Si Raja Salomo. Dada ala ni gogo di nasida. Alay gogo ni debata, waso ni debata. Ido na paluahon nasida. Jala na kita pesongon ido amanginang. Monatung pe amanginang. Dinasa kangulut to jupang na hita jalahi. Dapot na hita parsita. Iko rajumata do. Dang ala ni gugutta saluhu nai. Alay basa-basa ni debatado. Na nilihon na tuhita. Amanginang. Jadi ahado na naik buat otak. Gabi bohal na mangulu. Siya jamita na jepekon. Di tonga-tonga niya kaparang taho barto jahan. Say manata dumata ni Jehovah tuhala na biar mida ibana. Na parjolo sahali. Marhite-hite hata ni tuhata. Tung masatakasma di paingot tuhita ganuk marsada-sada. Asa unang taulahon akkaulahon na maralo tulomo ni rohani debata. Di tonga-tonga niya kaparumatanggaw. Di tonga-tonga niya kaulaw ta si ganupari. Di tonga-tonga niya kaparkarejota. Di tonga-tonga ni negaraon.
dang betaulaon akan na maralo tulomoni rohani debata. Tabereng sonari amanginang luar biasa kebobrokan negara tau. Bahkan adong sonari na piral-pirali dako langima bendera merah putih pe na dipajongjong. Ale adong musei masa da bendera One Piece di doko. Na pataridan aka kekecewaan. Basa pataridan aka kekecewaan ala nunga kecew hita masyarakat mamereng ima negara tau. Jala mulu tapadomo tuha porsyota. Berarti hita jolma na diida ni debata na ditatap debata hita ima jolma na porsea unang betaulah na maraloy. Jangan lagi kita menjadi beban bagi negara kita ini dengan melakukan yang tidak benar. Jangan lagi kita mendukakan hati Tuhan dengan tingkah laku kita yang tidak baik. Maka diminta oleh Tuhan karena Tuhan senantiasa melihat kita. Di mataho debata, di pamana debata kanguluta. Berarti aka ulau na dinggamma na tapatupa di tonga-tonga nyaka parngoluon. Na paduan amanginang. Marhite-hite jami taon nang dipasah dotu hita ganuk marsada-sada. Asa gabi jol mana martua kita. Berarti ikon olo do hita di parorok debata. Sohon na dia 12 martua mabangso na mardebata Jehovah. Nah, kita menjadi bangga ala na di parorok debata. Hita gabi jol mana martua ala na mardebata Jehovah. Buasa debata Jehovah na hita hapor syai ima debata na sitong. Tidak ada Allah lain selain dia. Oleh karena itu Bapak Ibu, lewat firman ini kita mau diajak untuk percaya sepenuhnya hanya kepada Tuhan. Amin. Martanya kita. Muliate mau pasak ruang nami Tuho Tuhan nami. Parhatu Tuhan mi hatam. Paulos mahatamot patungon haporsyan nami la medalani ari-ari nami. Muliate Tuhan. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.